Berbicara tentang Cameron Highland, geng ya, ini juga salah satu tempat yang pernah saya singgahi semasa saya dengan istri berada di Malaysia, geng. Itu adalah perjalanan ketidaksengajaan ya, tanpa plan, tanpa rencana. Tahu-tahu ada member daripada Malaysia yang mengajak saya dengan Kak Lonjong ke Cameron Highland. Tapi serius, geng, dari viewsnya itu sangat bagus, cantik pula, geng ya, sejuk, romantis, geng. Tapi ada satu hal yang terbesit dalam otak saya, geng ya, karena mungkin di Cameron Highland itu kebanyakan bangunan-bangunan ala-ala zaman Inggris, geng, bangunan Inggris ya. Mungkin itu what's up, re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam Lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, re ya. Amin ya robbal alamin. Finally kita akhirnya berjumpa di video session malam Jumat horor, geng ya. Dan biasanya di video ini saya selalu menyajikan video-video seram, video-video horor, video-video misteri teruntuk kalian di luar sana yang sangat menyukai hal-hal yang mistis, geng ya. Nah, kali ini, geng, saya akan mencoba untuk mereview, geng ya, mereaction satu video dari top 5 Malaysia, geng ya. Dengan tajuk videonya adalah 5 tempat terkenal tapi seram yang ramai tak sangka. Alamak. Kalau di gambar ini tertulis Bukit Bintang dan juga Cameron Highland. Oke. Kalau Bukit Bintang sebelah mana, geng, yang seram, geng? Karena setahu saya Bukit Bintang itu kan selalu ramai terus, geng, setiap malam, geng. Tidak pernah sepi. Ramai turis yang berdatangan, ramai pelancong yang ada di situ jalan-jalan, Bukit Bintang sebelah mana, geng, yang seram, geng? Lalu selanjutnya ada Cameron Highland. Nah, ini aku juga cukup terkejut, geng ya. Cameron Highland, salah satu tempat yang pernah saya datangi dengan istri ketika saya semasa di Malaysia ya. Ternyata ada nih, geng, di Cameron Highland. Oke, kita akan coba untuk nonton, geng, bersama-sama seperti apa videonya, geng ya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan jika kalian ingin belanja shopping, seperti biasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu jika ada yang berminat, geng ya, untuk kalian boleh check out sekarang juga, geng. Oke, satu video dari top 5 Malaysia kita akan nonton sampai dengan selesai, geng ya. Pernah terfikir tak kalau tengah bercuti tiba-tiba termasuk ke kampung misteri yang tak wujud dalam peta? Itulah yang berlaku kepada sekumpulan kawan di Cameron Highlands bila mereka terserempak dengan masjid kuning dan penduduk berpakaian putih berdiri di tepi jalan. Sama menyeramkan, ada juga kisah di Jambatan Pulau Pinang tentang seorang pemancing misteri yang hanya mampu tersenyum ketika mayat budak pucat terapung di laut. Alamak. Terdapat 5 tempat terkenal seram part 2. Wih. Top 5 Malaysia. Padahal kan tempat itu kan tempat terkenal, geng ya. Ramai orang, tapi kenapa boleh jadi seram? Oke. Nombor 5. KL 5. Central, seram, kepala tanpa tubuh. Menurut video TikTok KL Adam Central. AG, Kak Ruhainis pernah berkongsi kisah seram di tempat kerjanya. Katanya office tu ada 3 shift, pagi, tengah hari, malam. Dan kejadian pelik ni berlaku masa shift tengah hari ketika staf ramai bekerja. Ada seorang staf perempuan sedang mengandung anak pertama. Dia selalu menangis tanpa sebab, kadang duduk di pantry dekat mesin kowe sambil menangis teresak-esak. Bila ditanya, "Dek, kenapa? Ada masalah ke?" Dia cuma jawab, "Tak ada, Kak, mungkin mood mengandung, badan cepat penat." Tapi semakin lama tangisannya makin kerap. Sampai waktu orang lain dah balik pun dia masih menangis di bilik penyusuan. Alamak. Dia ni menangis, even dah 10.30 pun dia masih menangis dekat kubikul dia. And then dia angkat buntut dia dan pergilah dekat tempat penyusuan bayi tu, dia akan lepak dekat situ. At this point, office dah tak banyak sangat orang. Satu malam, staf shift malam tanya,
Kak, siapa yang tengah melalak dalam pantry tu? Seramlah. Ruhainis pun pergi tengok. Dari jauh dia dengar suara tangisan mendayu. Bila buka pintu, nampak staf mengandung tu duduk menunduk, kepala ditutup hoodie. Adik, cuba cerita kenapa menangis ni? Tanya Ruhainis perlahan. Tapi bila dia sentuh bahu staf tu, tiba-tiba badannya jatuh ringan. Dan yang paling mengejutkan, kepalanya hilang. Ruhainis menjerit ketakutan. Tiba-tiba, suara tangisan kedengaran lagi. Kali ini dari bawah mesin kowe. Ruhainis terpandang ke bawah dan dia nampak kepala dengan rambut kusut. Organ terburai sosok seperti penanggal sedang menangis. Dia nampak kepala, rambut dia penuh ni dekat bawah meja ni. Dada dengan rongga usus macam dia letak macam tu tengah menangis. Dia menangis pandang akak tu sambil kelip-kelip mata. Mata penanggal itu merah terkebil-kebil memandang ke arah Ruhainis. Dalam keadaan ketakutan dan menggigil, Ruhainis lari keluar. Ramai staf ikut dia kembali ke pantry dan apa yang mengejutkan di bahagian bilik penyusuan yang tinggal cumalah sehelai hoodie. Staf mengandung tu hilang tanpa jejak. Jadi siapa sebenarnya yang Ruhainis nampak malam tu? Agak macam tak logik aja geng ya. Karena setahu saya lah geng, kalau yang namanya hantu penanggal itu biasanya mereka ada di kampung-kampung, di pedalaman-pedalaman pedesaan, ya kan geng? Ini di office. Aduh. Oke. Iya kan kalau hantu penanggal itu kan biasanya ada di kampung-kampung, orang-orang zaman-zaman dulu. Ini di office, geng. Apa tujuan penanggal itu, geng? Mungkin ada salah satu karyawan atau pegawai, ya kan geng, mempunyai seperti apa ya, kekuatan apa melakukan ritual-ritual kan geng, akhirnya jadilah penanggal. Tapi ini di office nih geng, KL Sentral. Alamak. Oke. Next kita lanjut lagi geng, Nombor 4. Oke, Kota Famosa. Penduduk terpaksa makan mayat bayi. Menerusi video TikTok Tiger Labu, Kota Famosa. Nama ini berasal daripada bahasa Portugis yang bermaksud masyhur. Kota ini terletak di Bandar Hilir, Melaka, bersebelahan replika Istana Kesultanan Melaka. Walaupun kini hanya tinggal pintu Santiago, kota ini pernah jadi kubu paling kukuh di Asia Tenggara. Menurut kisah lama, semasa Belanda mahu menawan Melaka, mereka mengepung kota ini selama 5 bulan. Bayangkan, penduduk yang terperangkap di dalam terpaksa makan kucing, tikus. Malah ada kisah seorang wanita yang sanggup makan bayi sendiri yang sudah mati kerana terlalu lapar. Ya Allah. Penduduk yang terperangkap di dalamnya terpaksa memakan kucing, tikus, dan dalam satu kes, seorang wanita memakan bayinya. Aku dah tak tahan lagi, bisik seorang penduduk ketika itu sambil memegang tubuh keluarganya yang kebuluran. Akhirnya pada 14 Januari 1641, Belanda berjaya menembusi pintu Santo Domingo. Pertempuran itu mengorbankan lebih 7,000 nyawa akibat tembakan senjata api, penyakit dan kebuluran. Mengalami korban lebih 7,000 orang akibat kebuluran, penyakit dan tembakan senjata api. Kota ini asalnya dibina Portugis pada tahun 1511 selepas Portugis berjaya menjelajah Melaka dan mengambil masa 5 bulan untuk disiapkan. Namun pada tahun 1807, pihak Inggeris hampir merobohkannya. Mujurlah ia dibaik pulih semula dan dijaga sebaik mungkin oleh British. Kini kekal sebagai salah satu monumen paling menyeramkan di Melaka hingga kini. Padahal sudah kali kedua geng saya di Melaka. Baru dengar ini geng ya, ada tempat yang cukup horor dan misteri yang ada di Melaka. Alamak, ya Allah, sampai-sampai makan kucing, tikus, bahkan bayi. Ini terdengar apa ya, cerita horor iya, seram iya, sedih pun iya geng. Sampai-sampai hilangnya 7,000 nyawa geng. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Oke. Kalau kita memang membaca atau mendengar kisah-kisah zaman-zaman dulu itu memang sangat menyedihkan geng ya. Zaman-zaman penjajahan tempo dulu geng ya. Ya Allah. Oke geng. Next kita lanjut lagi geng. Nombor 3. Oke, 3. Bukit Bintang.
Gangguan wanita putih. Dari mananya yang seram? Menurut Facebook Amelia Zeti, Bukit Bintang yang kita kenal hari ini penuh dengan cahaya neon, hiburan dan pusat beli belah. Tapi tahukah anda sebelum semua ini, tempat ini pernah dipanggil Bukit Bintang Lama, sebuah kawasan hutan sunyi yang menyimpan banyak misteri. Pada awal abad ke-20, ia hanyalah bukit sepi dikelilingi pokok tebal. Penduduk setempat menjadikannya laluan rahsia untuk elak penjajah, tapi dalam senyap ada kisah-kisah aneh yang menakutkan. Ramai mendakwa mereka pernah melihat satu cahaya misteri berkelip di atas bukit macam lampu pelita, tapi bila dihampiri hilang tiba-tiba, kata seorang penduduk lama. Yang paling menyeramkan cerita tentang seorang wanita berbaju putih yang sering kelihatan berjalan di celah hutan. Ada yang cuba menegurnya, "Kak, buat apa jalan malam-malam ni?" Tapi wanita itu hanya menoleh dan terus gaib. Orang tua dahulu selalu berpesan, jangan sesekali mengganggu kawasan itu pada waktu malam. Mereka percaya ia masih dihuni entiti lama yang tidak mahu diganggu. Kini Bukit Bintang sudah berubah menjadi kawasan popular. Tapi persoalannya, adakah roh wanita berbaju putih itu masih berkeliaran di celah bangunan tinggi, atau ia sekadar cerita untuk menakutkan kita? Satu hal yang pasti, Bukit Bintang Lama tetap menyimpan rahsia yang tidak pernah terungkai. Gak nyangka geng ya, Bukit Bintang zaman dulu itu ya dia macam seperti hutan begini geng ya. Kalau sekarang, wah sangat amat modern sekali geng ya. Hampir tidak ada pikiran apapun di dalam otak kita bahwasanya Bukit Bintang itu seram. Karena ya seperti kita tahu geng, Bukit Bintang itu dipenuhi dengan lampu-lampu neon, lampu-lampu cantik, gemerlap semuanya kan geng. Tapi ternyata dulunya ini adalah tempat hutan belantara ya. Oke. Ya maybe mungkin hantu yang tadi disebutkan admin ya, hantu akak berwarna putih itu mungkin sekarang sudah mengungsi geng, tak tahu di mana. Oke. Next kita lanjut lagi geng ya. Oke, gak nyangka aku Bukit Bintang dulunya juga seram ya. Nomor 2, Jambatan Pulau Pinang, senyuman seram pemancing misteri. Waduh. Menerusi video TikTok Adam AG, ada orang pernah cerita kisah seram di Jambatan Pulau Pinang. Katanya kalau lalu waktu malam, kadang ada barang-barang pelik ditinggalkan kasut, selipar atau scrunchies tersusun kemas di tepi reling. Itu tanda tuannya dah terjun. Dulu waktu pembinaan jambatan ni pun dihabarkan, mereka terpaksa panggil Ustaz Harundin untuk pindahkan penunggu supaya kerja pecah tanah boleh jalan. Seorang perempuan pernah kongsi, malam tu dia dengan kawan tengah lalu jambatan. Dari jauh dia nampak seorang berdiri termenung ke laut. "Weh, kau nampak tak tu?" bisiknya. "Nampak apa? Aku tak nampak apa-apa pun," balas kawannya. Dia sudah nampak daripada jauh ada orang tengah termenung tengok dekat laut tu. Perhati dekat laut dalam keadaan sugul, dalam keadaan sedih, nak menangis macam tu lah. Bila makin dekat, jelas orang tu panjat reling dan terjun depan mata. "Weh, berhenti, ada orang terjun jambatan," jerit dia panik. Tapi kawannya pelik, langsung tak nampak sesiapa. Yang tinggal hanya sepasang kasut flat dan scrunchies tersusun di tepi jalan. Kisah lain pula, seorang lelaki nampak pakcik sedang memancing atas jambatan. Dia hairan, rod tu panjang mana sampai ke laut. Dia pun tegur, "Pakcik, kat sini mana boleh memancing?" Pakcik tu hanya tersenyum sambil pandang ke arah laut. Bila dia toleh ke laut, tiba-tiba dia nampak budak muka pucat sedang terapung. Matanya tepat menatap ke arah mereka. Pakcik tu sengih lagi, menyeramkan. Budak tu kat dalam laut tengah berombak, lepas tu mata dia perhati budak tu macam tu. Lepas tu pakcik yang tengah mancing tu tiba-tiba dia sengih. Tiba-tiba dia sengih, tanpa badan lelaki tu dia sengih. Esoknya bila dia lalu, hanya ada batang pancing, sepasang kasut besar dan sepasang kasut budak elok tersusun. Wah, ini pelik ini geng. Dari mana datangnya alat pancing ini? Kasut untuk lelaki dewasa dan kasut untuk anak kecil. Ownernya kemana nih? Lah, apakah mereka terjun? Ya Allah. Oke, ini cukup serem nih geng ya. Bayangkan malam-malam kita jumpa ada pakcik atau abang-abang ya kan geng, mancing. Ketika kita tegur, mereka hanya senyum. Seram pula geng ya. Astagfirullah. Oke, next kita lanjut lagi geng ya.
Apakah ada yang pernah melintas ya di sini ya, atau mungkin duduk Pineng ya? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Oke, next video. Nombor 1. Cameron Highlands, disergah perkampungan aneh di tengah malam. Menurut Serius? YouTube Safwan Nazri Podcast, Cik B pernah cerita pengalaman seram waktu Cik B. bercuti ke Cameron Highlands dengan 6 orang rakannya. Jam 11 malam, salah seorang rakannya mengajar, jom kita pergi Cameron Highlands. Mereka pun terus gerak singgah Family Mart dulu. Suasana sejuk, gelap, lorong kecil dan dikelilingi hutan. Cik B duduk di seat kiri. Tiba-tiba dia nampak satu SUV berhenti dan ada seorang perempuan berbaju kelabu, rambut panjang, cantik, comel tapi senyumannya pelik, mata tepat pandang ke arah mereka. Mereka teruskan perjalanan dan pelik. Comel, geng. Tiba-tiba muncul sebuah perkampungan dengan masjid kuning di tengah hutan. Wih. Perkampungan kampung lah. Kampung saya macam tak kisah lah. Saya naik lagi, ada satu masjid warna kuning. Sebentar. Ini mungkin soalan saya tidak kena-mengena dengan horor atau seram misteri, geng. Cibi ini laki atau perempuan, geng? Maaf ya, saya mau tanya. Suara wanita, perempuan, tapi dari stylenya macam laki-laki. Boleh komen, geng. Serius, aku nggak tahu, geng. Boleh komen ya, boleh komen. Masjid warna kuning, saya pun macam tengok. Saya pun tak kisah lagi. Tiba-tiba Cik B panik dan sempat mengucap, Allahu Akbar bro, go back, change. Kenapa? Bro. Kenapa? Rakannya menjawab, bro, how to go back bro? Kita one way. Bro, how? Balas Cik B lagi. We need to go further bro, then we can U-turn, kata rakannya. Akhirnya Bro, mereka jumpa laki satu mungkin, tempat geng. U-turn. Laki mungkin. Spotlight kereta dibuka, tapi yang muncul hanyalah deretan pokok pisang. Dua rakan yang duduk di bonet pula menjerit. Mereka nampak perempuan berbaju putih cuba sergah kereta dan makin jauh makin ramai berpakaian serba putih di tepi jalan. Mereka semua baca doa ikut agama masing-masing, Melayu, Cina, India, Thailand. Wih. Yang kawan saya kat bonet yang India tu semua, dia nampak orang berpakaian putih macam ni dekat kereta. Waktu nak U-turn tu, macam ni. Syukur bila turun semula ke bawah kampung, masjid dan perempuan tadi semua hilang. Menurut Cik B, jika mereka teruskan perjalanan, berkemungkinan sudah masuk ke alam lain. Setiap kisah yang kita dengar tadi, dari Cameron Highlands hingga ke Jambatan Pulau Pinang, Bukit Bintang, Kota A Famosa dan KL Central, semuanya membuktikan satu perkara tempat yang kita anggap biasa mungkin sebenarnya menyimpan rahsia yang menakutkan. Ada gangguan misteri, roh yang tak tenang, malah tragedi sejarah yang masih meninggalkan kesan hingga hari ini. Jom komen, beranikah anda untuk menjejaki tempat-tempat ini pada waktu malam? Beranilah. Kalau malam hari beranilah. Asal ya jangan sorang-sorang. Jangan sorang-sorang ya, seram pula. Oke, berbicara tentang Cameron Highlands, geng ya. Ini juga salah satu tempat yang pernah saya singgahi semasa saya dengan istri berada di Malaysia, geng. Itu adalah perjalanan ketidaksengajaan ya, tanpa plan, tanpa rencana. Tahu-tahu ada member daripada Malaysia yang mengajak saya dengan Kak Lonjong ke Cameron Highlands. Tapi serius, geng, dari viewsnya itu sangat bagus, cantik pula, geng ya. Sejuk, romantis, geng. Tapi ada satu hal yang terbesit dalam otak saya, geng ya. Karena mungkin di Cameron Highlands itu kebanyakan bangunan-bangunan ala-ala zaman Inggris, geng. Bangunan Inggris ya. Mungkin itu peninggalan atau binaan rumah-rumah orang-orang Inggris zaman dulu. Itu sampai sekarang masih ada, geng ya. Jadi saya serasa masuk ke dalam dunia lain nih, geng. Bukan di Malaysia, tapi saya merasa ada di luar negara, geng. Wih, ini macam bukan di Malaysia ya kan, geng. Dan apabila kalau ketika malam hari nggak tahu kenapa, ya mungkin karena hawa atau habah istilahnya apa ya, suhu ya, suhu itu macam seram sejuk apabila kalau malam ya kan, geng ya, karena mungkin situasinya sejuk pula ya kan, geng. Apabila kalau kita tengok views bukit-bukit yang sejuk malam hari, rumah-rumah besar, rumah-rumah
ala-ala bangunan Inggris, itu agak-agak cukup seram geng ya kalau malam hari. Itu yang saya rasakan. Tapi lain hari kalau ketika siang atau pagi hari itu tidak berkesan sama sekali seramnya. Tapi ketika di malam hari nggak tahu kenapa geng ya, itu ada terbesit, agak seram tapi cantik. Nah itulah geng ya, semasa ketika saya datang di Cameron Highland. Ini sedikit intermezzo lah cerita ya kepada kawan-kawan ketika pengalaman saya dengan istri berada di Cameron Highland geng ya. Oke, mudah-mudahan semoga jika ada rezeki bolehlah geng, mungkin akan kesana lagi, nggak tahu bila, nggak tahu kapan, tapi jelas kangen sekali, ingin sekali kesana lagi. Suasananya sangat romantis sekali geng, apabila kalau kita mengajak istri, mengajak keluarga ya kan geng, itu sangat mantul, mantap betul. Oke, so ya macam mana geng, boleh komen di ruang komentar dari kelima tempat tersebut yang mana ini geng menurut kalian punya pengalaman seram ya, dari nomor 1 sampai 5, atau mungkin kalian pernah melintas ya, pernah duduk di salah satu tempat itu, boleh komen di ruang komentar. Oke geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you guys sudah nonton, dan seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim videonya di Instagram. Insya Allah kita akan jumpa lagi minggu depan di video malam Jumat session horror geng ya. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua, amin ya robbal alamin. Bye bye geng.